Кымырдаҕас эһэни кыайбыттаах. Таас хайаны хайа солоон түспүт үрэххэ икки буолан балыктыы сылдьыбыппыт. Нөрүйбүт таас хайа тэллэҕэр кутаа оттон балык буһарыммыппытын күүтэн сээкэйи сэһэргэһэ олоробут. Бу хайа тэллэҕэр олорон киһи үөһэ көрүөн куттанар. Улахан күрбэ таастар үрдүгэр сууллуох айылаах нэмэриһэн тураллар. Эмискэ үлүгэр үөһэ хайабытыттан туох эрэ сууллан тыас-уус бөҕө буолан түһэн эрэр. Таас сууллаҕа диэн хайабыт хаспаҕар түһэн биэрдибит, хап-хара улахан баҕайы сууллан биһиги кутаабытыгар түстэ. Балыктаах сулуурчахпыт ыраах төкүнүйэ турда. Сүүрэн кэлэн көрбүппүт, улахан бэйэлээх эһэ түһэн хагдаҥ түүтэ умайан эрэр. Эһэни кутааттан соһон таһаардыбыт уонна уоппутун умуруордубут. «Бу туох буолан түстэҕэй?» диэн мин дьиктиргээн турдум.